Papa jalan dulu ya. Hati-hati di jalan ya, Pak. Nggak usah kaget gitu dong, Pak. Dari kemarin mobilnya Mama pasangi alarm canggih, merek Roncar. Teknologi baru dari New Roncar dengan remote control loh. Oh, pantas Roncar anti maling. Iya, yang terkenal itu New Roncar dengan remote control, teknologi digital. Mau aman, makanya pakai Roncar. Roncar.